Шугъар гиришгинчеге, къардашларым, айтма сюемен, ораза тутуп болмайгъан адамлар нечик этмеге тарыкъ? Мисал учун, гьали айны башындан уруп, шугюнге ерли ай битип къалгъынчагъа уллулукъдан ораза тутуп болмайгъан адамлар бар эди, сапаргъа чыкъгъанлар бар эди, кюйсюзлюкден бар эди. Шоланы бир къысгъача англатайым сизге, бир дагъы керен де шариат булан биз билмеге герек адам иш экен саялы шу. Мисал учун, адам дагъы оьзю булайын алгъан заманда къуру тёшек агьлю адам тюгюл, арив савлугъу да билинген адам эди, шу айны ичинде авруп, 5 гюн, 10 гюн оразасы ачылды. Мисал учун, айтайым, давлениядан авруп къалды, яда сувукълар тийип авруду, яда шу гюнлени ичинде авруп, о къысгъача айтгъан заманда оразаны ачма борчлу болду. Шу адамны дальнейший абатлары нечик болмагъа тарыкъ? Кафарат чыгъарамы, тёлейми, яда бир зат этмей къойса да яраймы? Тюгюл, къардашларым. Мисал учун, адам шулай болуп, сапаргъа чыгъып, сапар учун ачгъан буса оразаны, яда буса шулай бир нече гюн авруп ачма борчлу болду буса, давления учун, башгъа зат учун, Рамазан ай битди, Рамазан ай битип, оьзю бир онгай алгъан заманда, Аллагьу Таала онгай берген заманда шо оразаны тёлеп къоймагъа тарыкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим шу гетген Рамазан айны ичинде тутулмай къалгъан оразаларымны тёлеп тутмагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, 5 гюн буса 5 гюн, 2 гюн буса 2 гюн, 10 гюн буса 10 гюн, шо оразаны тёлединг, битди. Бир кафарат да чыгъармайсан, бир зат да этмейсен. Амма шону Аллагьу Таала сагъа онгай берди, арив сав болдунг, Рамазан айдан къутулдунг, арив савлугъунг ерине гелди. Шону сен гелеген йыл болгъунчагъа нечакъы чалт боламыса, тез боламыса, шондан къутулсанг яхшы. Бир дагъы Рамазан ай гирме къойдунг буса, гьайсызлыкъ этип, енгиллик этип, шону бир серьёз воспринимать этмейли, шо заманда сагъа биринчиси гюнагь бола бир, шончагъа бир дагъы Рамазан ай гирме къойгъанына. Экинчиси, тёлемек деген зат уьстюнгден таймай. Къайтарып шо тёлемеклигинг бар. Нече гюнню сен пропускать этген бусанг, шонча гюнню тёлеме де тарыкъсан. Уьстевюне бир дагъы Рамазан ай гирмеге сен къойгъан саялы, сенден халатность булан 1 муд будайны, ай, 600 грамм, Шафии мазгьабгъа гёре 600 грамм будайны штраф чыгъарма тарыкъсан, пакъырланы къолуна бермеге тарыкъсан. О саялы, къардашларым, шо бир нече гюн авруп къалгъан адамлар Рамазан айдан шону тез тёлемеге къарагъыз. Хасокъда шо 6 гюн булан къошуп тёлесегиз де, иншааллагь, шо да саналып къалажакъ. Бу бир. Сонг.